Metikin kelapanya pengennya dipetikinnya malu, Bang. Metik kelapa dulu jadinya. Iya, metik kelapa dulu. Kalau nggak pakai kelapa, nggak pakai santan ya kurang sedap, kurang gurih. Emang kalau sayur lodeh pakai kelapa? Pakai santan, pakai kelapa. Iya, Kelapanya pakai- diparut dulu. Terus gue metikin kelapa gitu. Iya. Baik dah kalau begitu mah, jangan kata gua orang laki kalau emang gua nggak metik kelapa mah. Nah iyalah, lu kan punya ilmu codot. Ya, yang bisa terbang. Gitu tuh, yang bisa ngangsrot-ngangsrot. Wah, iya dah, baik dah. Kalau begitu kita puterin aja, Bo. Nah iya udah, Bang. Metik kelapa. Ya, nyayur lodeh, metik kelapa. Sayur lodeh. Gua pengen nyayur lodeh. Iya. Nyayur lodeh, Bang, nyayur lodeh. Ah, Pak, Iya. saya lama-lama punya laki ini kagak mudeng-mudeng ya. Saya pengen sayur lodeh, metik kelapa. Emang iya saya pengen sayur lodeh. Mana lu metik kelapa dulu gitu. Udah, jangan kebangetan lemes loh. Kita nyanyiin aja sayur Nah, lodeh. iya dah. Kita menghibur. Ya. Pintar masak, Pinter dong. Coba denger lantas same model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Ayo. Iya, bener. Nah, Ajak mertue ikannya pepesan pede. Ayo, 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 ayo. Rumah kebangetan banget, Bang. Tinggal nyayur lodeh pakai ke rumah gade. Ya Allah, segala pakai sayur lodeh, pengen pakai daging sekilo. Ini Kan yang dagingnya pada mahal, Bang. Pak, kalau daging mahal pakai tetelan. Tetelan elu. Hah? Tetelan elu. Lagian ngasih duit 20 ribu, pengen makan ini. Pokoknya kalau laki pengen minta mah lu seduhin aja dah pokoknya dah ya. Lu masakin. Emang sakit air? Ya lu seduh dah tuh, ntar tetelannya lu campurin sayur lodeh. Oh, di sayur gitu namanya. Ya iya. Udah dah, lanjutin lagi dah. Gua lagi enak ini. Bukannya saya sok usil, buat abang pegawai kecil. Gaji baru sebulan, belum habis atuh harinya. Ini kebangetan boros. Dikasih nyayur, lu gade. Ah, lu. Apa lu? Gaji gua sebulan habis buat satu hari. Lah iya, Bang, kan gua bukan main bisa, Bang. Oh, pinter masak. Pinter dong. Coba denger lantas same model-modelnya sayur asem anak Jakarta. Ayo. Iya, benar. Benar itu, Pak. Ajak mertue ikannya pepesan pede. Abang bisa berapi besok nih. Biarin. Gara-gara gua kagak nyayur lagi lu ke rumah janda, lu mah jahat banget sama gua, Bang. Biarin, kalau lu gak sayurin gua pindah ke bini yang satu. Emang lu punya bini berapa, Bang, selain gua, Bang? 13. Buset, tuh orang kata main bola kali. Bini orang. Lah gua numpang makan sama dia. Kan nggak masak. Ya lu nya kagak ngasih duit gua, lebihan apa dikit lebih. Itu gue udah lebihin, udah beliin lagi dah. Iya dah. Ah. Iya. Bukannya saya so usil, buat abang pegawai kecil. Gaji baru sebulan, cuma habis satu harian. Ini kita kudu banyak hemat kok. Ya, Bang. Iya. Gimana, enak nggak sayuran lodeh saya? Enak. Alhamdulillah, ya Allah. Tuh kok kita mah orang Betawi bagaimana kurang rukun kok. Biar kata kita nggak punya duit makan, kalau ada saudara, kalau ada mertua, kita ajak makan bareng kok. Tapi nya kalau giliran kita makan enak itu ada sayur lodeh, sayur asem, pakai tempe sambal. Mertua lewat juga kagak diingat, kagak ditengok Roman. Sebab kalau orang Betawi mah punya prinsip bunga melati kok. Jadi yang wangi-wangi kita keluarin keluar. Ya, terus Kalau nggak punya duit jangan pakai ngomong. Pakai apa tuh? Hah? Jangan pakai ngomong, terus pakai apa? Lu diem aja udah. Emang lu lemes banget, gua punya laki kayak lu dah ah.